No hay una meta más importante en la vida que descubrir y abrazar tu verdadera esencia. Sé tú mismo. Tu existencia adquiere sentido cuando te amas, te aceptas y dejas de medir tu valor en base a las expectativas ajenas o a los estándares que te impone esta sociedad obsesionada con las apariencias. La vida no es algo que debas ganar. Ya eres vida. Eres mucho más que tus pensamientos, tus logros o las posesiones que acumulas. No eres solo un cuerpo ocupando un espacio. Eres una expresión única del universo. Sin embargo, vivimos atrapados en la ilusión de que nuestro valor depende de lo que hacemos, de las etiquetas que llevamos o del lugar que ocupamos en la jerarquía social. Pero todo esto es pasajero, tan efímero como un castillo de arena frente al oleaje del tiempo. Todos enfrentamos dificultades y sufrimientos, desde las más evidentes hasta las más sutiles. Pero al igual que el dolor tiene una causa, también tiene una salida. La clave está en desarrollar sabiduría, practicar la meditación y llevar una vida ética. No se trata de evadir el dolor, sino de trascenderlo. Como enseña Sadhguru, el sufrimiento no está en los eventos externos, sino en la manera en que reaccionamos a ellos. Para aliviar el sufrimiento, primero debes aprender a verte realmente, mirarte al espejo y no solo observar tu reflejo físico, sino también lo que habita dentro de ti. Hazte preguntas esenciales. ¿Qué tiene que ver tu verdadera esencia con las posesiones materiales o las etiquetas que otros te han impuesto? Zapatillas de marca, autos caros, relojes de lujo. ¿Realmente estas cosas te definen? Todo eso con el tiempo se convierte en chatarra y polvo. ¿Vale la pena sacrificar tu paz interior por algo tan fugaz? En la sociedad actual muchos persiguen la felicidad en lo externo, más bienes, más logros, más validación externa. Y en ese afán se convierten en esclavos del ego y las expectativas. La gente pasa toda su vida tratando de ser especial, sin darse cuenta de que ser tú mismo ya es extraordinario. La verdadera libertad llega cuando te liberas de esas cadenas, cuando dejas de buscar reconocimiento y comienzas a valorarte por quien eres, no por lo que tienes o aparentas. Esto no significa que renuncies a tus metas o aspiraciones, sino que aprendas a caminar por la vida sin perderte en el éxito o en el fracaso. Cuando tu felicidad depende de tu ego, siempre estarás en peligro. No te aferres al ego. Al final, los momentos difíciles son tan solo eso, momentos. Lo que define cómo te afectan es tu perspectiva. Aprende a observar tus pensamientos sin identificarte con ellos. Recuerda, no eres tus pensamientos, no eres tus emociones, tú eres el espacio donde ocurren. ¿Cuántas veces te has mirado al espejo, pero sin ver realmente quién eres? Hazlo, no desde el juicio, sino desde la curiosidad. Pregúntate, ¿qué parte de mi vida refleja mi verdadero ser? Si tu respuesta gira en torno a cosas materiales, es momento de replantearlo todo. El día que te conectes con tu esencia, descubrirás que el verdadero lujo es vivir en paz contigo mismo. La soledad que sientes no la llena un auto más caro, ni un reloj de diseñador. Es un vacío espiritual que solo puedes sanar conectándote contigo mismo. Aléjate de la superficialidad y busca aquello que nutre tu alma. Como afirma Sadhguru, el propósito de la vida no es ser feliz todo el tiempo, sino estar en paz. Deja de luchar por impresionar a los demás y enfócate en ser una mejor versión de ti. Ayuda a los otros desde el corazón, no por reconocimiento, sino porque está en tu naturaleza contribuir. Recuerda, las posesiones y los logros son temporales. Lo que queda es la huella que dejas en los corazones que tocas. Así que aquí está el reto. Deja de correr tras lo efímero. Mira dentro de ti. Conecta con ese espacio infinito que es tu esencia. La vida no es un juego de acumulación, sino de autodescubrimiento. Esa es la verdadera riqueza, el verdadero sentido de la vida. Como dice Sadhguru, si no eres tú mismo, ¿qué sentido tiene todo lo demás? Vuelve a mirarte al espejo, pero esta vez sin miedo, y descubrirás a la persona que siempre has sido y que siempre serás.